I wneud 12 rôl, rhowch 500 gram o fflwr bara, 40 gram o siwgr, 10 gram o furym sych, a'r 1 baint o halen mewn powlen. Dim angen gymaint o fenyn fan hyn ag sydd yn brioche. Dim ond rhyw 60 gram sydd yn mewn i hwn. Dwi'n mynd i rhwbio'r menyn i mewn i'r fflwr nawr. Dim angen bod yn ffysi efo hwn. Dwi jyst eisiau gwneud siŵr bod y menyn ddim mewn darnau enfawr. Neu fyddai jyst yn cymryd oesoedd i gweithio mewn wedyn. Jyst rwbiwch e, codwch y lan, efo'r fflwr, rwbiwch e mewn. Mae rai bobl wedi gofyn os allwn ni wneud hwn mewn peiriant, ond mae fe jyst yn torri'r menyn lan yn rhy fach, a dwi'n hoffi teimlo fe anyway. Nesaf, dwi angen 2 lwy de o'r hadau Nigella yma. Gewch chi nhw mewn bara nan pan ydych chi'n mynd i tai bwyta India, enghraifft. A wedyn nesaf sesame, dim ond 1.5 sydd angen fan hyn. Yna, dyn ni'n rhoi'r winons wnaethon ni ffrio mewn. Maen nhw'n lliw lyflu erbyn hyn. Melys hefyd. Cyllell arferol, a dwi jyst mynd i cymysgu rhain i gyd mewn cyn i mi roi'r wyau mewn ac yna'r llaeth. Cynheswch 200 ml o lath cyflawn ar y ffwrn i dymheredd corff. Mae'r llath cynnes yma yn mynd i helpu i'r burym weithio yn y toes. Tra bod hwn yn twymo, torrwch 1 wy i mewn i'r cymysgedd. Mae jyst torri hwnna lan chydig bach yn mynd i'r cyllell eto. Dyma fel bys y mam gi'n neud popeth, cyllell y bowlen. Dim byd, dim angen unrhyw beth arall. Ni, barod. Creu twll yn canol fan hyn. Mae hwn i gyd yn mynd mewn. Yna, gymysgu popeth o'i gilydd. Mi fydd y toes yma yn eithriadol o sticky. Be chi'n chwilio am i'r toes fod yn esmwyth reit ar y diwedd, a mae angen gweithio fe chydig bach yn hirach na bara arferol. Mae fe werth e, gan bod ein yn blasu'n anhygoel. Mae fe'n dod at ei gilydd yn neis. Dych chi'n mynd i gweithio fe i'r pwynt ble fydd e ddim yn sticky bellach. Mas yn ni. Bydd angen gweithio'r toes am 10 munud, i siapo mewn i bêl fach, a'i adael i brofi am awr, tan fod y toes wedi dwblu mewn seis. Torrwch y toes i 12 darn cyfartal a'i siapo. Ar ôl hanner awr arall o brofi, rhowch ffrwsh bach o wy a ffinsied dda o'r hadau ar y wyneb. Ar ôl 25 munud mewn ffwrn 180 grad Celsius, bydd y roliau wedi browno'n berffaith ac yn barod am y cwn poeth hyfryd na.